kangsoi-sibu thawai hakchang hapiriba miyoisingdu maming haifeta panjaramge. Chinghi phutpada kok ka yam thotpane haba sabagidi khandeba aba aduga mase kotlaga sabsu hawbane morok metpada adu mayam adu chabiyo se. Good morning. Masidi Leibak kundo kangsoi da tawdarage to Leibak kundo kangsoi gi mayan che hawai thak maru leire khamen sin ba khara leire alu sing tilau nangari maru yu da namni ko angang chabda mahao khara diko horena du maru gai tunga tunga tare aduga Leibak kundo se aina semjara kadoi mong se kangsoi se ko khatang mullaga hawidana ahan bai oina aina cooker da anira kumba kam thokeba aduna sina se mana yaw se sige sina khara anoba sige aduga sigi makhok sina kam da yaw khara doin sina khatang kantak tawba se na kam da yaw khara ge ajana sengna chama ba ngaktani sina kam da yaw khara ni aduga sumai to ga mallage to khara chawba sina ko maina sumaina tawrage duka sumaina sumai semage adu horen thongba loirakanda amu thongbai process amu ujarage ado ahanbada aina chingari je thadagrani yam yemina siko sumai thadagrani sumaina duka tilau semu tilau si hap khrani ngatang brong sorkan mayam je hapage weng lok bairage to ui ko si hapjalani si phajana sawalage aduga mayam je hapage hapjanjarage alu hana hapage alu hape deki khamela singna su hapani deki masagi Leibak kundo makokto adu su hapjarage tang horen thotpada tang loiramdai da madi thotpa pone moi loiramdai da thakpane bako ado thakjare aduga sing khara ma hapjare aduga hawai thak maru se khojani pet lo thakjari ga ni taw aduga kangsoi sibu thawai hakchang hapiriba miyoisingdu maming haifeta panjaramge keno sina Leibak kundo sina akoigi chan guru explore aina akoigi magi channel leibane mana magi hingondagi helakpane Leibak kundo sina aduga akoi se yumdagi purakpa ngari do loithokidana ngari sina maheswarina Delhi dagi leibirakpane aduga horen sesida mukanga khara longdaw hulakini adugiduna salejana bibirakpane ada sponsor mayam che sigi matengna ne ngasi aina kangsoi je phajana hawna chadoise mayam makhatana yengminase jang che hawkhang tonglang tong phajana okhaige aduga ayai ba dudi horen si kamur kanda sawakoi matangdo adudo in hapage ado huji anira kamu bidam si khunjanjarage mayam makhatana dum yengminase mayam si maninta alu kasi ko ito kano tarage kasi na utra bakante ito tilaw se katang say kam thoki bani na ko mahao mang si khara mo hapjalage ito ka mukha nga se yam na hapto pa pamu ba khara happy ba to sale jana pya pa sina ngari sina mai soi na pukirak pa siang mo happy tang sawalage ito ka koigi Leibak kundo mana se hapjalage ma happy tang sawalage ajana chawre
이쇼기 가지고 올라가는 거 다. 또 시, 나는 섹시다 그냥 합살라게. 레바 군도시로 합살라게. 그냥 합살라. 거의 진짜를 같아 그러다. 합상 좋아하네. 아도시 거의 아다디 거의 윰롬다디과 그냥 어떠해 봐. 그리 징히 풋바다 꼭같이 안 톳뻔해 봐. 사버기디 간대 봐. 아두가디 시들라 아간다디 해다 마뿐 요라가 사나고 파자난 떠오르매 봐. 아다이더네 거기서 자래더나 아도 짠기 원다 마이 키친 가든 남말레 아두다 시 mayam hawe dana han pirakpane hinjang ju hore lor kanda mo te ko ta ha pa go la ge adu mayam hakjang su pha ba ko adu ka mase ko la ga sam su haw ne mo me pa da adu mayam chabiyo si phai di hai kana ba to ai so tam gi ngi kari no si da kana ri se na so yaw di yaw we yaw rong ga ne ba ko adu phai ha ba di khange kari da kana ri no ha bi di khang dre ba ko adu mayam chabiyo 아버지 실라가 사바시 강에 나 마카타나 우이미라세 아이로 샴베이도 소이도 먹자랄게 마얌 이쇼기쇼 가이도 그래 너 합타자라게 마얌 스마농가니 쿠농시에마 까이노가 하빠바니나 파디공가 합선바시다 보고 마얌 합자라게 또 tàu đấy em hầu ní hầu rồi hay biết đâu mò xin em mèo nó xí lấy bao kundo cái càng sôi xí mèo hầu ní hầu rồi cầm miền hay biết đâu mò có thì nè tôi nè ngã xí xí mayam apun bagi panggan hai tarik ko apun bagi panggan na ngã xí xí càng sôi xí mapung pha bung ngam jere mayam 타겟제리 스폰서 떠기라고 mayam punamangpo ngasi gidi video se swai de sumre sanjarage bye bye